Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ планне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Мероприятисен ытларах пайне ҫурла уйӑхне куҫарнӑ пулин те ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче те уяв пулнине туйса илӗпӗр. Ҫӗршывсем хушшинчи куравсемпе форумсем ирттерме май памасть усал вирус. Чӑвашсем, республика хӑнисем пӗрех ку уява йышлӑн хутшӑнӗҫ. Анчах ҫакӑ урӑхла форматпа иртӗ. Пысӑк уява тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Культура еткерлӗ нумай ҫуртра юсав ирттернӗ. Музейсем, театрсем тата ытти те. 50 ытла ҫурт юбилее ҫӗнӗ сӑнпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх филармонийӗн йӗри-тавра тирпей-илем пулмалла. Ҫуртӑн тулашне йӗркене кӗртсе пӗтермелле. Кӗркунне шалта ӗҫсем иртмелле, кирлӗ хатӗрсене туянмалла. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кунта юсав вӗҫленмелле. Паллах, яланхиллех ҫӗнӗ объектсем те уҫӑлӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра культура керменӗ. Патӑрьел районӗнчи Санзяпов хуҫалӑхӗнче 250 пуҫ тытмалли выльӑх ферми. Пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртассипе тимлекен Эткер центр. Канаш хулинчи индустри паркӗнче Арто пӗрлешӳ. Ку уйӑхран Хӗрлӗ лапам илемпе киленме пулӗ. Мероприятисем ытларах онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртмен 24-мӗшӗччен Мӑнаҫлан Чӑваш Ен юрӑ марафонӗ пырать. Республика ҫинчен юрӑ шӑрантарассипе флешмоб та ирттермелле. Уяв уҫӑ тӳпе айӗнче иртекен Нарспи мюзиклпа ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫавӑн пекех Тӑван Атӑл фестиваль те, Шупашкарти халӑхсен хушшинчи кинофестиваль те пулӗ. Тепӗр эрне вӗҫӗччен тӗрлӗ хулапа яла уяв сӑнӗ кӗртмелле, уяв паллиллӗ баннерсем вырнаҫтармалла. Кӑшӑллӑ вируса пула уявӑн пысӑк пайӗ ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.